kupheliswe lonke tyala kugqityelwe akasekho nama abanqandwa ukuphumla. Masifumaneni ilizwi likaThixo kwincwadi yeNdumiso isahluko sama-23, isahluko sama-23 kwincwadi yeNdumiso. Sithi isihloko, uYehova ngumalusi wam, uMobe kaDavide. Masifunde ke nabayifumeneyo. uYehova ngumalusi wam, andisweli lutho, wenza ukuba mandibuthe emakhiweni aluhlaza, undithundezele emanzini angawukuphumla, uyawubuyisa umphefumlo wam, undikhaphele ezindleleni zokulungisa ngenxa yegama lakhe. Nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika bubi ngoku unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Ndilungisela isithebe phambi kwababandezeli bam, uyithambisa ngeoli intloko yam. Indebe yam iyaphalala, inene ndiyakulandela kokulungileyo nenceba. Yonke imihla yobomi bam ndihlala endlwini kaYehova imihla emide. Ilizwi likaThixo liba noyolo abalivayo, baligcine balenze. Nkosi, mayikusikelele ukufunda kwalo, ukuthamsanelise, lingene kuthi sonke sikubone sikuqonde oko kwenziwayo lilo ngoku kude bekunaphakade. Amen. Leyo mfana bethu ndikhweli ihashe lomntu omdala engekho ngcono noba ndiligibela kuthiwa akekho, ndiligibela ukhona. Ihashe lomntu omdala ke linemiqathango njenge-lockdown, alindlandlathekiswa ngumntwana. Naxa uhamba ngendlela udibana nabantu bakumisa abakule age yomnikazi wehashe, ingakumbi belazi nje, babuza into yoba mntwana, ndineli hashe ulikhweleyo uliniki wena? Uthi sowuthi hayi ndisuka kuye utata ekhaya, kuthiwa hayi uyaxoka, bengekakunikeli ihashe, bakuthela intonga, ugqiba ungakhange ungabisayofika nakwindawo bekufanele uba uye wofika kuyo. Ndicela uxolo ngcangweni, ndikusebenzise kakubana namhlanje ngenxa yento yoba siqale late. Kubi ukuthi uphethe into ungaqali ukuyenza, uqhele ukuyenza kodwa umane uqhwethwa ubanqanda pha. Bendicinga into okokuba ngo-12:30 iyobe seyilapha kum ukuze ndiyoyeka nge1:30 ngexesha lokungena ukasikhulu nongcekese. Mayibonge Nkosi. Sifundile uchapter 23 kwincwadi yeNdumiso. Ndicela sijonge verse 5. Othi undilungisela isithebe phambi kwababandezeli bam. Bantwana bakaThixo, undilungisela isithebe phambi kwababandezeli bam. Uyithambisa ngeoli intloko yam. Bendiyaliwe Mgwili xa siphume ekhaya
okokuba kulento yale COVID intozi kukho iminingi ethi amathuba okwesulela kwayo maninzi xa uthetha kwi-mic elisetyenziswa ngabantu wakhupha imask okokuba uthe umakoti imask lingayikhululi xa kwenzekile ndathetha. Ngoku ndimbini akusafana ngondandimnye ndandisenza noba kukanjani. Ngoku ndigadiwe ndithi sendinxibile ndagqiba ukunxiba ndileqa ixesha lokuhamba uba khasithethe ngento enxitywayo kuphinde funeka mandiqalele phantsi ukuthi uzanxiba le phinde futhi nale. Abantu abalapha embuthweni bayayazi onto bantwana bakaThixo. Ngoko ke madoda ngemvume yakho mamngwevu ndicela uyikhuphe imaski noko ngeze sife ngomzuzu omnye. Cela nithi amen. NguDavide luthetha apha lamazwi. uDavide ke ithi iBhayibhile ngunyana kaJese ngumzukulwana kaObed. uDavide ngelixesha ethetha lamazwi kusemva kwethuba elide engabazi ababandezeli bakhe. Ngoku sele bazi bantwana bakaThixo wajika une-18 leminyaka sitsho incwadi. Kodwa xa ujonga iindaba ezilapha kule Ndumiso 23 izinto azithethayo noko zezomntu oselekhulile kule 18 years. Bantwana bakaThixo uthi noba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andiyikoyika ngoba unam wena, intonga yakho nomsimelelo wakho iyandithuthuzela. Khawufane uve nje okokuba umntwana okuloo minyaka besele ehlutshwe yintoni kangaka. Bantwana bakaThixo ababandezeli kuxhomekeka kwisithebe osilungiselelwayo okokuba siphethe ntoni. Ungangasiboni wena njengombandezelwa, ungangasazi futhi okokuba singakanani, siphethe into engakanani kanjani, kodwa ababandezeli bona babe sebebonile sele besazi futhi apho uyakhona nesithebe uThixo akulungiselela sona. Noba ndiva umkamya ndiva bantwana bakaThixo undilungisela isithebe phambi kwababandezeli bam. Bantwana abahle abathandwa ngubaba, ndafunde natyala thatha usixhaso. Kukho indoda ekuthiwa nguThwala, umfundisi uThwala ngapha ithi cha noba ningizwa mina kodwa uma kwam uyayazi ukuthi ngithini. Bantwana bakaThixo ndenzela bengalikhathazi le nto. Bantwana abahle abathandwa ngubaba, uDavide ixesha lokuphila kwakhe ephuma nemfuyo ebheka edlelweni eyokwelusa. Bantwana bakaThixo uJese onguyise, bantwana bakaThixo ubengafuni into yokokuba abuye edlelweni, ubefuna into yokokuba angabuye aphelele khona ezinkomeni kumhlambi wemfuyo yakhe, ngoba ubethi xa emthuma ukuyokwelusa amkhombe kwamahlathi anezilo ezinobungozi, amabhere nengonyama. Bantwana bakaThixo uDavide edibana nazo ezi zinto, lamabhere nezingonyama. Bantwana bakabahle abathandwa nguThixo ujongana nazo kanti usayolwa imfazwe yokukhusela uIsrayeli. Waqala kwimfazwe yamabhere. Ngokuna kwam bekungadingakali into yokokuba aqale kuqala ahlangane nazo
yivama umfundisi uNondlela ngexesha hlangana noThaba olungugoliathi phezu komfula waseGerare uthi xa ngaba ekhulula izinto abamncibise zona abakhuluwa bakhe mzokathatha uMathwasa uthi uYehova owandikhuselayo ethupheni lengonyama wandihlangula nakumlomo webhere nguye ozolikhulula nakulo mfilisi. Bantwana bakaThixo akayilolwa nje engakhange anqobe ndawo. Bantwana bakaThixo thina imfazwe sizilwayo sizisayiza ngamehlo okukwamanzi okupheka uphuthu. Bantwana bakaThixo uwabheke nje ngamehlo ujonge umgumu uphinde ujonge wona uthi awungiphi magaba omntana. Bantwana bakaThixo enzela ukuba adalingane nalento ozoyipheka undilungisela isithebe phambi kwababandezeli bami. Bantwana bakaThixo uba ke kuya ngokwami wonke umuntu angabazi ababandezeli bakhe. Funeka ababandezeli bakho ubazi, kodwa xa ubazi ababandezeli bakho ube nenhliziyo eyamkelayo nenhliziyo exolelayo. Number 3, into eza kunceda xa ubazi ababandezeli bakho iza kunceda ukuthini ube ngcathu. Bantwana bakaThixo emsebenzini babakhona ungasiboni ugaxeleka koThaphawe izikhaftina kanti zezababandezeli bakho. Bantwana bakaThixo uthi ndive kanti sisu silambile. Bantwana bakaThixo kakuyalimala ngapha ibilungisela wena ngumbandezeli. Bantwana bakaThixo funeka ubazi ababandezeli bakho. Ubanga bonke laxesha likaDavide xa selubazi ababandezeli bengawuthi mfundisi uTatumncinci uDavide wakufanele into yokokuba unezifowuni zabantu abatsha. Bantwana bakaThixo kuthiwa zi-smartphone. Bantwana bakaThixo ababandezeli bakho qiniseka ukuba uyathatha nabo. Bantwana bakaThixo uluhlu lwabantu owathatha nabo mababe khona apha ukwenzela into yokokuba zonke izinto zakho eziyimpumelelo uziposte apha kuWhatsApp. Bantwana bakaThixo ukwenzela into yokokuba kuzaliseka amazwi kaGosa athi mhla esithi uGosa nizawuguga nimazwi umbanyaku nizikele ukhosi ngenjanje. Bantwana bakaThixo bantwana bakabawo imfazwe sizilwayo ke ndatsho ngeyamini xa besilapha ndathi imfazwe sizilwapha ezinye kuzo zethu zimfazwe zabazali bethu. Bantwana bakaThixo urhawule indoda urhawule indoda welusile ikubethela into yokokuba udlise ungonayo kanti baxabene noyihlo kwezabo izinto. Bantwana bakaThixo wena ungumntwana khona uyenzileyo. Bantwana bakaThixo ababandezeli bakho baxhomekeke kwisithebe sakho okokuba siphethe ntoni. Bantwana bakaThixo khumbula kaloku ngexesha uHana ehlaliswe kabuhlungu uPhenina emzini kaElikana. Bantwana bakaThixo ngexesha uPhenina mhlukumeza le nkohlakala ibingafani ivuke nje kungabhekwa pho kukhonzwa khona. Bekuthi xa kuzawuthatha uhambo olunyuka olubheke entabeni kuyobingelelwa kuThixo aqale uPhenina athi kuHana njengoba nje uThixo namhlanje etempileni ubize abantu uThixo asele ebanike abantwana ingaba wena ukwenzele ntoni uThixo. Bantwana mamela impendulo kani uphendula ngendlela epositive okungathi akamazi okokuba ungumbandezeli wakhe. Uthi xa ethetha naye ndinezinto ezinkulu uThixo andenzele zona wena ubala le ebonwa ngamehlo. Zikhona izinto uThixo mna andenzele zona esingathi naxa sijonga ufumana into yoba ndiyakwegqitha. Bantwana bakaThixo kweli waka labantu aluhleli nabapha endlini kwizinto uThixo mna andibabale ngazo nendimbulela ngazo yingako ndinyuka nami intaba. Bantwana ngoba abantu bakhonza uThixo nezinto ezikhona. Bantwana bakaThixo nesifo avutha kakhulu emabandleni bemdumisa uThixo kanti kungenxa yezinto uThixo sabamnike zona okomzuzwana zakuphela ezo zinto. Bantwana bakaThixo umvumntu sethe nawo amaqulu awaculayo
Ndosolithi Thixo wami ndilahleleni ndihlebe luthutha unothixo phina bantwana ifocus yakhe ijonge ngakwintaba zakhe ijonge ngakubabandezeli bakhe ndifuna ukuthi benyathikazi xa nokuthatha sedlule dlula amehlo akho mawadlule kumbandezeli okukufa okuthatha umyeni wakho kube kuThixo ngoba inhliziyo exolelayo awuzuba nayo uyawuhlela unesingqala sokuthi noma sebekhulile abantwana babesenza izinto aziqhelanga phakathi kwekhaya uthi bangabutateni ubesekho ngekungathi bantwana bakaThixo indlela usathana senza yona bantwana bakaThixo indlela usathana sihlukumeza ngayo wenzela into yokuba sithi siqhubeka nobomi sibe sele singasajonganga kwizinto esizithandazelayo sijonge phi na kubungcwele usathana singcweleke ngakho bantwana abahle bathandwa kubawo ndilungisela isithebe phambi kwabandezeli bam xa ulungiselela isithebe nguThixo mzobathatha umathwasa mamanyathi nabantwana xa ulungiselela isithebe nguThixo ubangathi uyabulawa ebomini impilo iphilayo unawo ubhide kanti ulungiselelwa into ezayo ngomso ongayaziyo wena bantwana bakaThixo ke ngatsho ndathi izinto ongazaziyo ongaziboniyo akho mntu nantsaba bethuna ncam thatha usixhaso more than uba intaba ababandezeli bakho ngababandezeli balento uzoba yiyo okwangoku namhlanje awunantsaba ngoku into kuna intaba ezikwambetheyo nezikulangazelelayo zintaba zento ozoba yiyo kusasa kwihanga ongena kuyo bantwana bakaThixo qiniseka ungeni nje ungena noThixo sowuzongena kule moto yakho yexabiso sungahamba nje ungathandazanga ngoba lingcwabala ngomso ivile bedi ulala kuyo yexabiso iphucukile nje namhlanje bantwana bakaThixo ezibhedi zesikwelethi silala kuzo sizibhatala bantwana bakaThixo ngomso ibhokisi yakho ekungathwa awuvukanga ngomso uvela ulale nje kwenkomo bantwana bakaThixo ifuyophi emva koba ewezimkile zonke into zakhe uthi kwakufikelela kweso sithuba uthi mnokutsho uchapter 8 uthi mnuba bendinguwe ngendibhekisa zonke ingxaki zami kuYehova uThixo wami ndizisikise kuye zonke athi umwisilena kuThixo zisingise zonke insizi zakho uzibhekise kuye zonke ngoba luqondwa nguye yedwa inani lazo bantwana bakaThixo laziwa nguye yedwa uhlobo lwazo lonke bantwana ingxaki yabantu uthi umuntu ngokusele ingcweleka bantwana bakaThixo aqele ubungcweleka bakhe kwezinye ingcweleka ndingade ndenze umzekelo wento ethi uba ngaba ngumfazi othathileyo abike ingxaki yomtshato wakhe kwisehluleki emtshatweni uvelo esithi hayi mina bendingwebe ndizawuthi ndithi lethenda la ifuna ukuyekwa bantwana bakaThixo kanti utsho mntwini onesilonda zakhe bantwana abathandwa nguThixo ngeke ingcweleka ikubeke endaweni right xa ungcwelekile bantwana bakaThixo mjonge umntu lo akucebisayo okanye uphalaza kuyintlungu yakho nje naye ufuna into yokokuba yiba kwimeko enye naye lifane bantwana bakaThixo bajonge abantu uyakufuna nguthetha nje kuba bonke abantu xa ukholwa bantwana bakaThixo thembela kuYehova uThixo wakho bantwana bakaThixo ngenhliziyo yakho iphela bantwana bakaThixo ababandezeli umbandezeli uyafana nomakhelwane noma nommelwane andithi mfundisi umbandezeli ufana nqwa nommelwane umakhelwane phakathi kommelwane nomakhelwane ukhona umahluko umakhelwane umuntu othi xa ukhala isikhalo kwakho akhale kunye nawe ahlala umkhosi esithi yalekelelani bo bantwana bakaThixo inhlungu yakho uyayiva yonke ingxaki yakho
usoloko ekusithi umhlanga umakhelwane kodwa ummelwane uhlale emelene nawe qho ngalo lonke ixesha uyakuphanda abantu abakho bafunele isikolo afune nabakhe okokuba bafunda kwindawo abantu abakho abatheni abafunda kuyo uthi noba sawutela wena kodwa ummelwane engakanohlobo lwendlu ozoyakha umbone mane ethenga izitena ngalishumi hayi kwethambini ngantathu bantwana bakaThixo ummelwane akasenaso nespace sakwakho umzakhe somkhulu kakade bantwana bakaThixo kadelela bathi umbone sedeske lento yakhe naxa ithetha seyiphucula ufesa sithi ndifuna ukurenovate esasakhiwo sam ndinaso bantwana bakaThixo kummelwana lowo bantwana bakaThixo kummelwana lowo hayi ndikuvile mfundisi nawe lonke ixesha nje izinto zakho selengasa-afford bantwana bakaThixo selengasa-afford imeko seyingasamvumeli uxolela ungena ezikweletini ngenxa yakho umbandezelo njalo ungumbandezelo right bantwana bakaThixo ewe bantwana bakaThixo umakhelwane uthi umakhelwane noba kufika ifurniture kwakho akakobe ngafestile uyaphuma azoncedisa abantu xa kusothulwa ube izinto zingophuki kodwa ummelwana unqanda nabantwana bapha bakhe bathi xa behamba bebheke next door apho kungena khona ifurniture umbone sithi yeni na mamenemene ndini ewe ndingaziba abantwana bangena phi kwimfazwe zakho naye nibadala nje ewe beniyokwenzani pha yena umkabi nawe uyafuna ukuba pha into kunayo ukobe ngefestini mboneke ngokuxasela ungasayigqibanga ukuyibhatala urhawula abantu basefurniture shop uthi beseshiyekele imalini ndandithilo ndathi ngeke agqibe ewe izani nayo ngapha ewe ithatha ayifaka apha ummelwane loo nto leyo bantwana bakaThixo uhlale emelene nawe lonke ixesha bantwana bakaThixo ewe ngilungiselela isithebe phambi koba bandezeli bam uthambisa nge-oli inhloko yam uthi nyene akulungileyo nenceba kuyandilandela yonke imihla yobomi bam ndawuhlala endlwini kaThixo eyona nto sithandazela yona bantwana bakaThixo kuhlala naye lowo besimkhonza simbone engenguye uphi bantwana bakaThixo athi umculo mawusile xa ithethe ndimthanda umsindisi wam uhlala ehleli yena ngam bakumka abazana nam usekho yena ubomi bam bantwana bakaThixo ngoko ndingahamba nawe kosenofefe bekhona ababandezeli bengekho kodwa ndihlangazelile into yokokuba ndiwenyuka maqhina nentlunguzi zobumnyama bantwana abahle bathandwa nguThixo ntombi yakwayethi nabasengasekho inkosi nathi hlala phansi yakuvuka imimoya bakufela ababandezeli uthi celiweni wandahluthi into ndiyithanda ntoba ndibuyise yakho mayenzeke intando yakho ngoba madoda mzosilangwe ukufa ewe kubantu abangakholwayo kuyintshumayelo kodwa kubantu abakholwayo ewe ukufa kulolishwa koko kusisikhumbuzo okokuba safelwa bantwana bakaThixo safelwa bantwana bakaThixo lowo esikhonza yena wasifela wasenzela isibele ngokusifela kwakhe yiyo le nto ke ngoku uPawulos athi uba nafa naphinde navuswa kunye noKristu funa lento zaphezulu apho uKristu akhona bantwana bakaThixo uYosefu ingxaki kaYosefu ekubandezelekeni kwakhe ngababandezeli bakhe ndiyeke abantu abakwethu sithandaze bantwana bakaThixo mhlabandezelwa zonke izinto zakhe waqala wazichaza kubantu abakwabo amaphupha konke uthi ndiphuphile ngenye imini babaho wonina bantu abakwethu angathi sihamba entsibini ende ndimnani nobawo angathi ngexesha sisonke sisensibini sithwala izithungo ezide zengca
into kunayo kungathi wayimotha ngokuthi uYosefu apha ephupheni ndikhanyiseleke into kokuba apha entsimini ndiphupha into kokuba isithungu sami senca wesityebile kunezenu bokwesibini sathi basizothula sizimise wezime izithungu zenca zasuka ezenu izithungu zenca zawa kodwa samsashiyeka simile wathi ngekagqiba ukuchaza wathi uyisayi kwethini uthetha uba ngoku mna nonyoko nabantu abakwenu sawuqubutha kuwa kwethini wathi bawo indilawula iphupha bakhala bayibhaqa okokuba le nto isingisephi bantwana bakaThixo bakhala bayibhaqa le nto bakuba le nto isingisephi bantwana bakaThixo yabathuna xa ngabe ngumbandezelwa subakhelezi fana nomuntu odlala amakhasi uyabona umuntu odlala amakhasi akawadlale wenekile akayonkodusa amakhasi uthi xa ngabe wadlala wabeka apha esifubeni amanethonga i-opponent zakhe athi xengu abuyakhupha ikhasi alahle phansi bantwana bakaThixo nomnye aphinda akhupha abuyathi uvomnandi asibaxa ukutheni uvomnye sithi lifesi bantwana bakaThixo kwakumdlalo uyaqhubeka kuphela phambili bantwana bakabawo ndilungisela isithembe ngoba abandezeli bami naleni into siphansi kwayo ye-COVID-19 kumbandezeli bona ngalento into kokuba kuthoma kungayiwa nasenkonzweni kuyokhonzwa sibandezelekile imilomo yamaKristu ngokwayo ivalekile bantwana bakaThixo yonke imeko esikuyo nayo lento yoba umzali kuthoma kangambetha umntakhe bantwana bakaThixo kukubandezeleka koko bantwana bakaThixo sibandezelekile difumwisile ngenye imini bantwana bakaThixo ndikumntu othanda ukuvakatsha ezinkonzweni athi naxa ethetha kuqhutha inkonzo ka-11 athi ababandezelekileyo ngokweendawo ezithile emizinjeni nasekuhlaleni ithi rhamente ngakumbabo bafuna into kokuba sibathandazele ngoba bakho ngabanikanga le ntsikelelo yakho bakhona abayimilwelo abatheli abangafumana balibisa igama lakho bantwana abahle bathandwa nguThixo lo unendlebe zokuva makayive into ayithethayo umoya kuwa amabandla ngoKristu inkosi yethu ngoba nangona phakade amen uzimbi ngona phakade